Kayaknya ada itu latihan tentara ya. Mau membuat obat tradisional ya. Emang menyerangnya sukanya tuh malam hari kalau kita sedang istirahat. Ditekan perlahan sampai airnya tuh semua keluar. Langsung saya tuangkan ke dalam gelas. Ambil sendok lalu diaduk. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, sampai merebus mili. Oh, ada peringatan apa itu ya? Ada tanda peringatan teman-teman. Kayaknya ada itu loh apa? Latihan tentara ya. Biasanya kalau lagi ada tanda kayak gini sampai jam 2 itu yang ada di luar atau di jalan raya itu tidak boleh bergerak ya. Antisipasinya kayak ngono. Seperti itu ya. Kaget saya teman-teman. Kaget. Sirinenya gawe kaget. Jalanan sepi. Sepi banget ya. Panasnya juga cetar. Kemungkinan sih seperti itu ya teman-teman. Biasanya kayak gue. Biasanya tuh seperti itu. Sekarang itu 1:30 ya. Siang. Halo teman-teman semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya? Semoga baik dan sehat selalu ya. Amin Allahumma amin. Tadi saya baru saja memencet kamera, terus mau ngeklik video, mau membuat pembukaan. Ada sirine bunyi. Saya langsung keluar ya, kaget ada apa. Ya mungkin kemungkinan yang saya bilang tadi ya teman-teman. Saya hari ini tuh mau membuat obat tradisional ya. Obat tradisional batuk. Ini adalah jeruk nipis yang saya beli di pasar ya teman-teman. Karena sudah beberapa hari saya gulunya atau tenggorokannya ini mandan nggak kepenak, mandan gerok, kering. Apalagi kalau malam hari. Pasti kalau misalnya batuk atau pilek ya, itu yang paling diserang itu malam hari. Susah tidur. Pokoknya kalau waktu kita tidur ya. Padahal bantal saya sudah saya tinggikan ya, tingkat 3 loh. Tapi tetap saja namanya batuk, emang menyerangnya sukanya tuh malam hari kalau kita sedang istirahat. Dan saya membeli jeruk nipis ini ya, masih seger banget. Mau saya buat obat tradisional. Biasanya kalau di rumah Indonesia menggunakan kecap ya teman-teman. Dan ini juga kecap Taiwan ya teman-teman. Langsung saya mau eksekusi. Karena roh betah banget geragi gatel ki. Kayak dikelitiki kadang sampai sakit ya di dada. Langsung ya teman-teman, saya mau eksekusi. Pertama-tama jeruknya saya cuci dulu ya. Saya menggunakan perasan jeruk yang ini ya teman-teman. Ini lebih praktis, lebih mudah digunakan. Alatnya juga saya gocor air atau dicuci sebentar ya, karena lama tidak digunakan. Lanjut saja, saya langsung iris atau belah jadi 2 jeruknya ya teman-teman. Ini bersih ya, sudah saya elap bersih. Terus dimasukkan jeruknya ya. Saya ambil 2 dulu. Ini ditutupkan begini ya teman-teman. Lalu ditekan perlahan. Ditekan sampai airnya itu keluar ya. Tekan berkali-kali ya sampai airnya tuh semua keluar. Ini di sebelah sini kan ada apa bibirnya ini ya, monyongnya ini, cucuknya ya teman-teman. Ini gunanya untuk menuangkan air jeruk. Langsung saya tuangkan ke dalam gelas. Ulangi lagi dengan cara yang sama ya. Ini jeruk yang kedua. Ditenet ya. Tuangkan lagi airnya. Lalu saya tambahkan sedikit kecap ya teman-teman.
Ambil sendok lalu diaduk biar kecap dan air jeruknya ini menyatu. Oke, semua sudah merata ya, sudah bisa diminum. Jamu tradisional ya, air jeruk nipis dan kecap. Langsung mau saya minum. Bismillahirrohmanirrohim. Semoga batuk saya cepat sembuh ya teman-teman, dan kalau tidur jangan terganggu lagi. Bismillahirrohmanirrohim. Oh, asem. Kecutnya kerasa banget jeruknya. Oh, kecut banget. Habis ya. Wah, masya Allah. Namanya obat ya teman-teman. Aduh, sampai merebus mili. Apalagi saya itu nggak kuat minum obat pahit kayak puyer itu ya. Kalau yang pil saya masih bisa. Semoga cepat sembuh ya. Jadi tenggorokan saya ini hari ini udah mendingan suaranya. Kalau hari kemarin saya suaranya nggak bisa ngomong, mau ngomong itu susah ya. Saya banyak diemnya. Kalau misalnya majikan nyuruh atau ngobrol sama majikan, saya cuman getek-getek, geleng-geleng gini aja. Tapi kan majikan ngerteni karena saya sedang sakit tenggorokan ya teman-teman. Sedangkan kemarin saya cuman minum obat dari majikan saya, itu beli dari Jepang ya. Mau beli jeruk nipis kemarin, badan itu masih lemas. Jadi saya tidak pergi atau tidak keluar ya. Semoga ya Allah cepat marilah ya, karena musim batuk lagi. Karena dulu waktu di kampung ya, di desa itu, kalau waktu masih kecil saya, kalau misalnya batuk itu mama saya selalu membuatkan jamu tradisional, yaitu jeruk nipis menggunakan kecap. Jadi saya itu selalu ingat ya teman-teman. Masih agak gatel itu, sampai saya bawa ke Taiwan, kemanapun saya berada ya. Kalau misalnya terjangkau ada jeruk nipis dan kecap, saya langsung buat. Pasti teman-teman juga di rumah ada yang demikian ya, membuat obat tradisional itu lebih sehat ya teman-teman, dan kandungan vitamin C nya juga lebih asli alami gitu dibandingkan dengan minum vitamin yang beli ya. Oke teman-teman, ini tadi sedikit sharing dari saya. Jika bermanfaat, teman-teman semua juga bisa mempraktekkan. Oke teman-teman, saya akhiri sampai di sini dulu video dari saya. Semoga video saya ini menginspirasi, menghibur teman-teman semua di sela waktu yang senggang. Sampai jumpa di lain waktu, sampai jumpa di video-video saya berikutnya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Ini posisi di belakang ya. Udah nek lumayan keras. Jemuran juga lumayan ya, tapi nggak banyak banget.